Den neie Corsa ass e klasseschen klengen Auto. Mat senger Längt vun 4 Meter 06, ëm zwee Zentimeter méi breet a bal 5 Zentimeter méi niddereg wéi säi Virgänger, an dozou engem klenge Loftzoch vu Sportlechkeet, kann déi sechste Generatioun vum Corsa och d'Opel-Verspriechen erëm héich halen. Den Opel Corsa, Joergang 2020, iwwerzeegt mat engem equilibréierten Design an enger flotter Daachlinn. Dass en och fir d'éischt seng Plattform mam Produkt vun der Konkurrenz, dem Peugeot 208, deelt, gesäit een net esou direkt op den éischte Bléck. D'Ingenieuren hunn och dës modular Plattform ausgenotzt a mat vill Fräiheet an eegenem Know-how e sportlechen souwéi styleschen a spuersamen Auto gezeechent. E Bléck op de Corsa vu vir, vun der Säit a vun hannen ergëtt, dass hei e kuerzen Iwwerhang besteet, d'viischt Fënster méi riicht steet an de Capot méi déif läit, wou een och direkt gesäit, wou dat hiféiert. Beim Eraklammen an déi éischt Sëtzprouf mécht an dann esou ronderëm sech kuckt a constatéiert, d'Grenzen an d'Ëmgéigend gutt gesäit, obschonns ee bal 3 Zentimeter méi déif sëtzt. An zulescht säin hënneschten Deel, wou een d'Wuert knackeg gestylt ka gebrauchen. Och den Interieur kënnt méi modern eriwwer, sou wéi uewen op der Mëttelkonsole en 10 Zoll grousse Monitor ervirstécht. Weiderhi kloer Formen, iwwersiichtlech Schalteren, en Infotainment wat intuitiv ze bedéngen ass an dee schwaarz satinéierende Schalthiewel och zu där däitsch-franséischer Gemeinschaftsproduktioun bäidroen. Déi sechste Generatioun vum Opel Corsa iwwerzeegt och mat sengen aktiven souwéi senge passiven Assistant-Systemer, wou de Client bei verschiddene Konkurrenzmodeller schonn an enger méi héijer Klass muss siche goen. Och en Highlight bitt Opel mat sengem adaptiv blendfräien Intelli Lux LED Matrixliicht, wat och fir d'éischt am Mainstream vum Segment klengen Autoen ugebuede gëtt. A punkto Sëtzconfort, wou de Radstand vum Auto ëm 2,8 Zentimeter méi laang gouf, kann ee soen, et huet ee genuch Plaz op deenen duerchschnëttlech gutt geformte Sëtzer, obschonns et an der zweeter Rei e bëssen enk zougeet. Grouss Leit ongeféier déi ëm ee Meter 80 kënne selwer decidéieren, ob se mam Kapp den Himmel oder mat de Knéien déi viischt Sëtzer touchéieren. D'Mall huet mat 24 Liter zougepaakt a kënnt elo vun 309 bis 1118 Liter Ladevolumen. Da komme mer elo zum Fueren. Emol direkt virausgeschéckt, esou launesch wéi d'Wieder war den Opel Corsa Elegance awer net. Eng grouss Stäerkt, déi den Opel Corsa senger Clientèle kann ubidden, ass seng Villsäitegkeet a punkto Motorpalett, an dat vu 55 kW, 75 PS, bis 96 kW, 130 PS. A mir krute vun Opel d'Undriffskraaft vun engem Dräizylinder 1,2 Liter Turbo-Bensinner zur Verfügung gestallt. E klengen, net ze vill nervöse Moto mat 96 kW, 130 PS an enger 8 Gang Stufenautomatik. Mam maximalen Dréimoment vun 230 Newtonmeter bei 1750 Emdréiungen an der Minutt, vun 0 op 100 km/h an 8,7 Sekonnen a mat där maximaler Vitess vun 208 km/h. A wat opfält, vis-à-vis vun der Konkurrenz mat Dräizylindermotoen, kann ee sech hei mat der Vitess vun 130 km/h nach ouni Probleme mam Bäifuerer ënnerhalen. Thema Sportlechkeet kann ee bei dësem confortable Corsa Elegance och net direkt ofhaken. En ass flénk, huet eng sat Stroosselag, wat sech dann och erëm un sengem Duuscht vun op onsen ongeféier 400 gefuerene Kilometer am Verbrauch vun ëm déi 6,5 Liter op 100 Kilometer erëmgespigelt huet. Dofir geet et dann mat enger direkter Lenkung voll Elan an déi nächste Kéieren. Hei hëlleft och natierlech dat niddregt Gewiicht a fir dee weidere Verlaf an der Kéier verhält sech de Corsa immens sécher. An dofir, dass déi 8 Stufenautomatik och bal ëmmer dee richtege Gang parat huet, kann een d'Lafkultur vum Corsa Elegance och perfekt beschreiwen. Wat een also direkt ka soen, dass besonnesch d'Fuerwierk, d'Suspensioun Opel gutt gelongen ass. Hei hu se d'PSA-Technik gutt verpaakt. An als mäi Fazit, Den neien Opel Corsa bleift e Corsa, well en och mat sengem wuel typesch däitsch opgeraumten Interieur seng Personalitéit ervirsträicht.